Ekj wensch junt von Hoaten Gott sienen Säajen un ekj frei mie, daut wie doa hia soo ons een Thema hieren fa eene jlekjliche Famielje. Woo kjenn wie eene jlekjliche Famielje haben? Un ekj denkj, dit Thema jeit besonda aun. Veleicht väle haben daut aul jeseenen, äwa waut daut saul sikj haundlen. Un soo, daut jeit om Stolt. Veleicht denkj wie dan, okay, Stolt, veleicht äwa waut doa soo en ons es. Ooda denkj wie aun daut, waut wie seenen von buten, aun de Kjleeda, aun de Hoa, aun Boat, waut es daut nich aules, nä? Daut haft äwahaupt, de Bibel rät nich von dän ütalichen Stolt, waut ons kaun fieren to een Doot. Un soo, een jeistlichen Doot, soo daut kaun nich ütalicha Stolt sennen. Oba ennalicha Stolt, daut es waut daut kaun sennen. Wie wellen ons vondoag uk Dinja bekjikjen von däm Oolen Tastament. Ekj haud dän ieeschten Punkt, hab ekj eemol soo daut jenant, daut aus wie en dän Oolen Tastament uk Stolt fungen. Un soo, doa well wie ons vondoag een Dinkj bekjikjen. Em Oolen Tastament, aus wie doa uk Stolt fungen, aus doa soo haben wie met Stolt. Un doa well wie ons daut bekjikjen. Oba ver daut wie wieda gonen, mucht ekj een Varsch läsen ut Spricha 21,4. Doa sajcht ons soo: Stolte Uagen un Huachmoot em Hoat es de Laump, de Gottloose sent Sinden. Aulsoo daut sajcht, stolte Uagen un Huachmoot em Hoat, aulsoo daut rät doa von em Hoat, daut es krakjt aun waut ons Thema jeit. Dän Thema hab ekj eemol jenant, Stolt moakt daut wie faulen. Stolt em Hoat, aulsoo daut haft to doonen met dän Stolt em Hoat, haft äwahaupt nich met ütaliche Dinja to doonen. Un daut sajcht, daut es de Laump, de Gottloose, dän hieed wie en dän väajen Thema aul. Un wan du dän noch nich jehieet hast, rod ekj die too, daut du dän woascht seenen uk to finjen un daut du dän kaust hieren. Dän väajen Thema, äwa waut wie doa hauden, haud wie uk een Poat wäajen Stolt. Un wäajen waut mie daut soo wichtich wia, doa soo noch wieda äwa to räden, wäajen Gott läd mie daut emma wieda aum Hoat, räd doa noch wieda äwa dän Stolt. Daut es soo, daut es soon jefäadlichet Dinkj, de Stolt, räd doa äwa. Un derch daut kjeem ekj bat doa, daut ekj well wieda doa soo äwa dit räden. De Stolt es soo jefäadlich un daut es bloos eefach krakjt, wua met Satan faulen deed. Un daut es krakjt, wua wie en de ons well jriepen. Un daut es, wua wie ekj well, daut Gott saul derch mie räden to junt, om daut wie dän Stolt kjennen aufloten en eene Famielje bennen. En eene Famielje, Stolt es een sea jefäadlichet Dinkj. Un daut es de Schlinj fa Satan. Stolt en ons Hoat, daut es de Schlinj fa Satan, om daut hee ons kaun jriepen. Met waut hee es jefollen, doamet well hee ons uk seenen. Met daut selwje well hee ons seenen auntonämen, ons seenen faulen to moaken. Met daut es dän siene Schlinj, om met waut de aundre rät uk proowen to schlinjen. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut wie krakjt äwa dit räden. Vondoag dän Dach en de Famieljes, doa es väl Trubbel wäajen waut, wäajen dise Stolt es. En de Kjoakjen es Stolt välmols bie de Liera, wäa daut Thema brinjt, daut es een sea wichtjet Dinkj, daut de Stolt nich woat en ons nenkomen. Daut brukt emma wada, daut wie ons deemootjen. Wan wie ons nich woaren deemootjen, wie woaren lota een Thema seenen, woo daut dan deit. Un oba tweschen Breeda. Aulawäajen sell wie disen Stolt soo foaken un wie woaren lota seenen, waut daut deit. Un ekj sie soo voll Freid, junt mettodeelen, waut wie em Oolen Tastament finjen äwa dise Dinja. Oba ver daut mucht ekj junt noch mol een kjlien bät metdeelen, waut Stolt mol bie mie deed. Een Dach oabeid ekj en eene WhatsApp-Grupp. Un doa es noch een Brooda, hee oabeit doa soo uk bie met. Un dan wia mie emma wichtich, ekj well daut bäta kjennen aus dee. Un wan dee haud sea feine, wichtje Punkten rutjehowen, dan wia mie daut schod, daut nich ekj daut jesajcht haud. Dan docht ekj soo, Maun, wan ekj, wuasoo kjeem mie daut nich aun? Wuarom kaun ekj daut nich doa metdeelen? Un daut haud to doonen met Stolt. Un, oba ekj must emma wada, wan ekj dan nu soo oabeiden well, dan must ekj emma wada seenen, nu, daut jeit nich om mie, daut jeit om Gott un daut jeit om daut aundre Menschen kjennen jeholpen woaren. Daut es äwahaupt nich om mie, daut es äwahaupt nich om woo schmock ekj daut kaun rutbrinjen. Veleicht een kjlien bät, nich? Wan wie nu een Speaker haben, wua wie Dinja horchen doonen, dan well wie doch, daut daut soo kloa, daut saul nich bloos een Jerusch sennen, nich? Daut de Speaker kaun een kjlien bät waut to doonen. Oba daut es dan, wua de Speaker sikj lat brucken, nich? Von de Persoon, wäa hee prooft auntostalen. Un krakjt soo saul et sennen, wie sellen ons gaunz loten aunstalen, wan Gott ons aunstalt, daut daut Jerusch doa wajch es, daut wie kloa daut Wuat Gottes hieren. Un daut es waut mien Velangen uk es. Un soo, dan well wie doa soo äwa räden, oba, un dan uk, daut Dinkj wia, nu wan ekj disen Stolt een bät proow bie to haben, dan well ekj seenen, daut ekj nich wudd bäta kjennen, daut ekj nich wudd kjennen jewonen, daut dee wudden mie dolla jlikjen aus waut dee doa soo räden deeden. Un opp eemol wort ekj, jo, no, kjikj mol, ekj mott met mienen Stolt oabeiden, no, daut blift sikj krakjt jlikj, woo goot dee daut kaun, dan dank ekj Gott fa woo goot dee kaun. Un enne Städ daut ekj well seenen bäta to kjennen, dan wudd ekj bloos eefach aun siene Jedanken han rutjehowen un jesajcht han, bäta aus dit darf daut nich erkjläat. Gott sie Dank, woo goot du daut hast kunt. Un daut halpt mie, om mienen Stolt looszuloten. Un wan wie dit vondoag enne Kjoakj hauden, de Kjoakj wudd aundasch sennen. Oba wie wellen ons mol dän Tekst, well wie ons vondoag läsen, ut 1. Samuel, Kapitel 18. Ekj well dise bloos äwagonen, dise von 7 derch 12 sent dise Varschen, oba wäajen Tiet, wan wie emma soo korte Aundachten, woa ekj de Varschen nich aule läsen. Ekj jleew, ekj haud aul een 10 Mol äwajeläst, dee sent mie soo sea wieetvoll. De gaunze Kapitel haud ekj ea mol, daut es mie soo wieetvoll. Soo, ekj moak die Moot, läs dän uk no. 1. Samuel, dise Kapitel 18, Varsch 7 derch 12, läs die dän no, un dan woascht du krakjt weeten, von waut ekj hia soo räden doo. Ooda dan saul uk dän gaunzen Kapitel uk noch wellich ver daut, uk noch no daut, daut du woascht dän gaunzen Punkt noch bäta toop kjrieen. Oba ekj well daut hia kort metdeelen, om daut et nich too eene lange Famielje-Aundacht jäwen deit. Oba wie seenen hia soo eemol en dise Städ, soo wie, waut doa soo passieren deed. Un doa soo krakjt en dän 7. Varsch, ekj well dän läsen, un doa sajcht et soo: Un de Frues, dee doa spälden, sungen un säden: Saul haft 1000 jeschloagen un David siene 10.000. Aulsoo, nu doonen see eemol sajen, daut David haft mea aus Saul, un daut kaun Saul nich vedroagen. Un dan oajat Saul sikj. Un dan see wie daut doa soo aul fuaz en dän 12., un dan sajcht et en Saul, en dän 11. veleicht, oh jo, dän 11., doa sajcht et: Un Saul schmeet dän Spieß un docht: Ekj well David aun de Waunt spekjen. Oba David dreid sikj tweemol von am auf. Aulsoo hee wia tweemol soo hastich, hee kunn sikj hastich wajchdreien, om daut hee nich kjrieech. Un soo wäajen waut wort et? Daut wia wäajen dän Stolt, waut Saul en sien Hoat haud. Un derch daut jand hee David. Nich daut hee nu säd, hee haud 10.000 un Saul haud mau 1000. Waut jie krakjt dit hab wie vondoag, unja ons aus Famielje, wan de Fru veleicht soo waut sajcht, na, na, ekj weet daut emma een bät bäta. Ooda wan de Maun haft waut jesajcht, dan, oh, na, de Fru weet daut emma een bät bäta. Selwe fa Menschen dan daut emma soo en dän daut Fut to nämen, ooda ekj weet daut emma. Ekj haud een bät bäta. Waut jie krakjt soo well Saul daut. Hee wist een bät bäta. Daut wia bloos Stolt en sien Hoat. Un daut es wuarom hee well David doot moaken. Weet jie, vondoag passieet daut nich, soo es dit physisch, vondoag passieet dit jeistlich. Vondoag proow wie veleicht nich soo ons om sikj omtobrinjen, bloos wäajen dit, wäajen wie sent je nu aul Kjinja Gottes. Ekj hop, en jieda eena, dee daut kjikjt, ekj hop, en jieda es secha, daut hee een Kjint Gottes es. Wan du nich secha best, daut du een Kjint Gottes best, dan hop ekj, roopst du someone aun, wäm du vetruen kaust, un wäm du weetst, wäa die kaun Rot jäwen, woo du daut kaust secha kjrieen. Un soo, wan wie nu Kjinja Gottes sent, dan sull et nich soo sennen. Dan sull wie nich soon Spiet Aufgonst haben. Oba daut es vondoag besonda en de Kjoakj, besonda en de Famieljes, besonda tweschen Breeda un Sestren hab wie dit sea oajch. Un daut es sea schod. Un dan seenen wie doa soo en Varsch 21, un dan jeef Saul, ekj well dän läsen, un Saul säd: Ekj well ar am jäwen, aulsoo wia siene Dochta, daut see am to Faul woat, un de Filista Haunt jäajen am es. Un Saul säd to David toom tweeden Mol: Saust du vondoag mien Schwiasän woaren? Aulsoo nu well Saul han, hee sull sien Schwiasän woaren, un hee wudd am siene Dochta jäwen, doamet wudden de Filista am dootschlonen, ooda met daut wudd hee am en de Faul kjrieen. Oba dan seenen wie nu dän 29. Varsch, waut passieet, wan wie ons erhäwen wellen un wie wellen bäta kjennen aus de Näakjsta, waut doa passieet es, daut dreit sikj un dan daut krakjt daut Jäajendeel, daut wie woaren daut lota seenen. Oba dan seenen wie dän 29. Varsch, un hee sajcht ons daut doa, un Saul enjt sikj noch mea fa David, un Saul wort aule Doag David sien Fient. Aulsoo nu sach Saul daut, daut siene Dochta, dee leeft David, Un nu derch daut wort am noch angsta. Wan du doa woascht äwaläsen, woascht du daut soo kloa finjen, daut daut soo passieet. Ekj jleew, daut es em 28. Varsch, un doa soo wie daut, daut Gott wia met David. Un dan sajcht daut, un siene Dochta leewd am. Jo, doa es daut krakjt. Doa sajcht hee, dee leewd am, un nu, dan, je angsta wort Saul doafäa. Un waut proowd hee? Je dolla proowd hee David omtobrinjen. Un oba weet jie waut? Nu waut passieet? David, hee kjeem väaren wajch. Hee wort de niee Kjennich. Waut passieet no däm? Daut seenen wie dan hia soo en de näakjste, en 2. Samuel, Kapitel 12, doa seenen wie dan, waut doa soo passieren deed. Waut doa es jepassieet, seenen wie hia soo. Dan haud David, nu wia hee doch aul soo groot, hee wia nu de Kjennich, un een Dach jeit hee de Sonn soo, un dan vesindicht hee sikj. Daut finj wie uk em Psalm, waut doa passieren deed. Hee vesindicht sikj. Un nu wia hee stolt, hee leet soogoa siene Nobasch, leet hee ombrinjen, wäajen waut? Hee wia aufjenstich wäajen siene Fru. Vondoag passieet daut jeistlich. Wie sent aufjenstich met de Gow, waut de Brooda veleicht haft. Dee haft veleicht väl Weisheit un Erkjantnis von daut Wuat Gottes, dan sent wie aufjenstich. Dan go wie veleicht no de Nobasch, dan räd wie schlajcht äwa dän Brooda, om daut dän saul dootjemoakt woaren. Jeistlich. Dee saul aule dän hausen. Daut es waut et haft. Dit es Stolt. Un met dän Stolt mott wie met oabeiden. Un daut es een sea wichtjet Dinkj, een sea jefäadlichet Dinkj. Ekj woa daut hia nich läsen, ekj rod junt too, 2. Samuel, soo Kapitel 12, von 1 bat 12 weens läsen. Doa seenen wie dan, woo Gott Natan brukt, om daut hee kjeem un dee vemond David. Un waut must David dan doonen? David, hee sitt doa, daut nu es hee en Trubbel. Un dan mott hee bekjanen. Hee deemootijcht sikj ver Gott. Un jeft sikj to Gott trigj. Un hee, sien Kjint, waut hee dan haft, daut storf soogoa, bloos derch siene Sind, derch sienen Stolt, waut hee haud. Hee leet dän Maun ombrinjen, wäajen waut hee wull. Hee wia aufjenstich. Vondoag dän Dach sell wie dän Näakjsten schlajcht notomoaken. Dee komen jeistlich dol, en de Famieljes haben daut välmols, woaren veleicht wäm dol ran, un dan derch daut, waut passieet. Daut jeistelje Läwen jeit boajauf. Veleicht de Elren sent sikj nich goot. De Elren sent veleicht dol to de Kjinja. Un dee brellen bloos un nu hast woll aules nich rajcht jedonen. Wie haben daut vondoag väl. Un see nanen sikj Christen, see nanen sikj bekjieet. Un oba de Elren sent dol un vegrunzt un de Kjinja kjennen nie nich waut rajcht doonen. Un daut es Stolt em Hoat. Wan wie deemootich sent, dan lot sennen, wan dee kaun utjefäajen, daut es noch eene groote Akj, noch gaunz schwiensch, dan, wow, ekj bedank mie fa waut du hast soo fein jedonen. Ekj well bloos noch dise Akj nu noch. Daut es väl bäta, du best, aus wan du kjemst, hey, du hast dise Akj hia gaunz vejäten un daut, Mensch, woo weetst du nich bäta? Woo rieekjt die daut nich wieda, daut hia es nich aula? Weetst du, daut es Stolt. Wan wie deemootich sent, dan gonen wie doa un dan kaun daut fuaz oabeiden. Weetst du, Kjinja, Elren, weetst du, waut Kjinja doa haben? Dee doonen nich, waut jie sajen. Dee doonen, waut jie doonen. Wan jie vondoag dän Dach bloos grunzen, aus wie aus Elren, wan wie bloos grunzen, daut es, waut de Kjinja uk doonen. Wan wie bloos fuaz schlonen enne Städ explain un wie jäwen nich Leew, waut passieet, daut es, waut de Kjinja uk doonen. Daut es wichtich, woo wie ons vehoolen. Un daut de Stolt doa nich es. Un soo, David, hee deemootijcht sikj, un soo mott wie ons uk, wie motten ons deemootjen, wie haben jesindicht, wie seenen daut, wie haben Stolt, wan dise Dinja, dise bie ons sent. Wan wie daut meist nich ons daut kjennen äwakjrieen, jo, een Brooda, dee daut soo fein fält, wua wie kjennen sennen, wie seenen daut dee kjemt soo fein wieda, dan sell wie, wua wie woaren, auf un een Fäla finjen. Un doa woa wie dän veschmieten. Weetst du, krakjt es dit, wan ekj Thema sprinj. Doa sent sea väl, un veleicht es doa krakjt nu eena, dee kjikjt bloos om seenen, daut dee woat een Fäla finjen. Un wan daut noch aul aule nich aun, no, dee woat bloos wäajen dit een Fäla, woat dee nich wajchschekjen. Weetst du, daut es Stolt en ons Hoat. Bloos wäajen wie wellen een Fäla finjen, woa wie nich een Thema, waut doa kaun gaunz Endanis moaken, woa wie daut nich wajchschekjen. Bloos wäajen daut woa wie daut behoolen, no, daut kaun sennen. Ooda äwahaupt noch een bät schlajcht räden. No, hia es waut dee doa en dän Thema sajcht, see daut wie gaunz oajch. Woo soo nich krakjt to mie rut to komen sennen? Veleicht hab ekj mie doa veräd. Ekj veräd mie mea mol. Ekj sie dan foaken sea oppjeräacht, oppjespiet un mootich äwa een Thema. Un dan veräd ekj mie doa veleicht soogoa. Un de Näakjsta woat proowen dän dol to rannen wäajen daut. Wie sellen leewa dan bäden, Gott danken, daut de aundre Dinja rajcht sent un de Dinja, waut doa positiv sent, daut wie dee kjennen lieren. Un soo daut sell wie uk noch mea Dinja. Wie sagen daut uk en 1. Mose von 38 un wieda, waut ekj uk nich läsen, oba doa sell wie, waut doa passieet met Josef. Siene Breeda wieren aufjenstich un waut passieet? See vekoften am. Un waut passieet lota? Ekj jleew, wie sent aula bekaunt met dise Jeschicht. Lota, dan woat doa daut, dan see, motten siene Breeda komen un dee motten sikj kjneeen ver Josef. See motten sikj gaunz deemootjen. Waut jie, doa well ekj krakjt ons vondoag Moot to spräakjen, well wie ons leewa nu ver Breeda deemootjen, wan wie daut nu nich woaren, ooda ver Elren, ooda Elren ver de Kjinja veleicht, well wie ons leewa nu deemootjen, un enne Städ een Dach ver dän aulmajchtjen Gott, wua wie ons nich woaren aun de Breed jemoakt, daut wie sellen ver dän komen un ons deemootjen. En Reema 14, dan finj wie een Varsch, waut ons doa soo sajen deit, waut doa soo woat passieren, wan wie ons nich woaren deemootjen. Doa sajcht ons daut, daut aulemaun woat sikj deemootjen. Ekj jleew, jieda eena es veleicht bekaunt met disen Varsch hia soo. Oba doa finj wie daut gaunz kloa, waut passieren deit, wan wie ons nich deemootjen. Soo, ekj well ons Moot moaken, daut wie ons leewa vondoag deemootjen doonen, hia ver Menschen. Un dan woa wie nich doa un doa soo ver dän aulmajchtjen Gott, dee dise Macht haft, soogoa onse Seel omtobrinjen. Un daut wie derch daut nich woaren kjennen en daut scheene Himmelrikj nenkomen. Stolt, woaren Stolte em Hoat, dee woaren nich en daut Himmelsrikj nenkomen, sajcht ons de Bibel gaunz kloa. Un hia soo en Reema 14, Varsch 11, doa soo sajcht ons daut gaunz kloa, sajcht ons daut, dan daut steit jeschräwen: Soo woa ekj läw, sajcht de Herr, mie saul sikj jieda Kjnee bieejen ver am, sajcht hee, un jieda Tung saul Gott bekjanen. Aulsoo, wan wie daut nich woaren doonen, wan wie ons nu nich deemootjen, dan woat Gott ons deemootjen. Soo, daut es sea wichtich, daut wie daut doonen. Un wan wie ons nich woaren deemootjen, dan woat Gott ons deemootjen. Well wie ons dän tweeden Punkt bekjikjen. Un de tweede Punkt, sajcht ons, hab ekj es dit jenant. Doa wia wäa en daut Niee Tastament un dee wull stolt sennen. Daut es mie sea interessaunt, wan ekj äwa dit nu denkj. Doa wia wäa, dee wull stolt sennen. Dee bäd Gott om: Ekj well stolt sennen. Wäa wia daut? Ekj wensch, ekj kunn hia soo Auntwuaten kjrieen von junt, wan ekj hia soo bloos aun daut Phone auntkjikjen doo, nä? Oba wäa wia daut, dee stolt wull sennen? Veleicht saj jie: No, no, daut es oajch, bloos wäajen dit, waut ekj opp dise Wajch sien Thema nich wajchschekj. No, daut es goanich mien Thema, daut es dän Herrn siena. Wäajen waut? Wäajen daut kjemt von daut Wuat Gottes. Un wan wie nu sajen, bloos wäajen dän Speaker, waut doa soo wia, dän Speaker leet et veleicht nich soo ooda soo ut, ooda dee räd daut nich soo aus ekj mie daut wenschen deed, nu woa ekj daut nich wajchschekjen, dan hab wie Stolt. Oba jo, doa wia somewhere en daut Niee Tastament, un dee prachad Gott dreemol om, daut hee kunn stolt sennen. Veleicht nich krakjt met dise Wieed, oba met aundre Wieed. Un dit es waut doa vondoag uk wada passieet. Wie woaren ons daut mol nu läsen, hia en 2. Korinta, Kapitel 7. Doa soo, soo wia daut. Ekj bruk de niee Äwasatunk. Ekj hab mie dee hia soo oppjetypt. Soo dan kaun ekj daut hia soo nu läsen. Oba en 2. Korinta, doa soo Kapitel 12, Varsch 7. Doa soo sajcht ons daut hia soo eemol: Un om daut ekj mie derch de butajeweenelje un Enjel, na, nu woa ekj noch hia läsen, jie woaren wäajen daut nich well wajchschekjen. Butajeweenelje Openboarunk nich äwahäw, aulsoo stolt woa, sajcht hee, wort mie een Stachel fa daut Fleesch jejäft, een Enjel Sotans, doamet hee mie met Fusten schlonen sull, doamet ekj mie nich äwahäw. Daut es mie sea interessaunt, waut dit hia sajcht. 2. Korinta 12, Varsch 7. Soo, doa sajcht doa, doamet haud Gott am, dee haud een Satans Enjel jeschekjt, dee am met de Fusten doaräwa schlonen deed, doamet hee sikj nich wudd äwahäwen, daut hee nich wudd stolt woaren. Un dan sajcht hee: Un doawäajen hab ekj däm Harn dreemol aunjeroopt, daut hee von mie aufloten mucht. Un hee haft to mie jesajcht: Miene Jnod jenieecht die, dan miene Krauft woat en Schwakheit vollbrocht. Aulsoo sea jieren woa ekj bie mie, sea jieren woat bie mie wont. Okay, nu woa ekj hia schon mol confused woaren, oba daut sajcht doa, aulsoo sea jieren woa ekj mie met miene Schwakheit nich mea riemen. Doamet woat sikj doamet riemen, doamet Krauft Christi aun Menschen Haundlunk, aun Noot, aun Vefoljunk un Bedrängnissen fa Christus, dan wua ekj schwak sie, dan sie ekj stoakj. Aulsoo nu deit hee daut eemol kloastalen. Daut sajcht aulsoo nu eemol, derch daut hee schwak es, hee woat sikj met siene Schwakheit leewa riemen, om daut Christus stoakj woat. Daut sajcht, wua hee schwak met es, doa es Christus stoakj. Un soo hee haud dän dreemol jeprachat, om daut hee sull disen Spekja, dise Wajch, disen Stechel. Un oba waut passieed, hee deed daut nich, wäajen om daut hee nich wudd stolt woaren. Aulsoo hee haud jefroacht no, Gott sull daut wajchnämen, un dan wudd hee soo stolt woaren. Oba weet jie, vondoag passieet et aundasch. Un fa ons es daut aundasch, wäajen wie sent nich Apostel un wie doonen nich daut Wuat Gottes schriewen. Paulus, hee wia een Apostel, hee kunn nich mol stolt woaren, wan hee noch wull. Gott leet daut nich too. Ekj wudd mie freien, wan Gott, veleicht saj ekj hia too väl, oba ekj well jrod sajen, ekj wudd mie freien, wan Gott mie daut uk nich leet, daut ekj kunn stolt woaren. Oba dan haud ekj veleicht uk Dinja, waut doa soo aungonen en mien Läwen, wua ekj Gott uk wudd veleicht haben froagen: Gott, nemm dit please auf von mie. Wäajen mie deit et wee, ooda ekj jleich dit nich, ooda waut emma daut mucht sennen. Oba daut deit Gott, daut wudd Gott dan doonen, om daut ekj nich sull stolt woaren. Un wua wie krakjt daut selwje doonen. Oba wäajen waut Gott daut nich leet, daut Paulus kunn stolt woaren, daut wia wäajen Paulus, daut daut Wuat Gottes schriewen. Un wie seenen daut uk en 1. Petrus, aulsoo 2. Petrus Kapitel 1, dän latsten Varsch, doa seenen wie, daut de Apostel wieren heilje Menschen un jedräwen von däm Heiljen Jeist. Aulsoo see hauden nich soo väl Schwakheiten un Trubbels aus wie vondoag dän Dach haben. Soo daut wäajen Gott leet daut nich too, daut hee kunn stolt woaren. Un oba nu hab wie daut hia em Nieen Tastament jeseenen, daut es uk Stoltheit. Un wie sagen daut en däm väajen Thema uk. Soo well wie aus Famieljes, aus Elren, well wie ons deemootjen, well wie noch mol gonen met de Kjinja toop Kjinjaleeda sinjen, waut wie dan veleicht Kjinjaleeda nanen. Well wie gonen met dee toop spälen, daut es sikj deemootjen. Un oba besondasch well wie an Moot toospräakjen, daut Wuat Gottes to läsen, däachlich. Well wie met an toop sinjen. Well wie met an toop an noch mol gonen om Vejäwunk froagen, wua wie sent kort jekomen. Wie haben noch mol Trubbel met kort komen, met een bät vedrisslich veleicht woaren, soo dan well wie gonen om Vejäwunk froagen. Soo, dit es sea wichtich, daut wie dit doonen. Aulsoo, nu well ekj eemol kort daut toopfoten. Waut hab wie hia soo jelieet? Waut wie hia haben jelieet, daut es, derch Deemoot woa wie stoakj. Un Gott kaun derch ons oabeiden, wan wie schwak sent. Daut es waut ons daut sajen deit. Un wan wie ons nich deemootjen doonen, waut passieet met Saul? Däm woat dän Heiljen Jeist, däm woat dän Jeist wajchjenomen. Un dan kjricht dän Satans Jeist. Un daut es waut met ons passieet, wan wie stolt woaren. Waut passieet met Satan? Am woat vom Himmel rauf jeschmäten, wäajen waut? Wäajen stolt woaren. Am woat dän Jeist uk wajchjenomen. Na, daut sajcht daut nich soo doa, oba wie weeten daut, hee wia voll Weisheit, hee wist de Dinja. Un Gott wudd nich sienen Jeist, dän Heiljen Jeist, en Satan loten, daut weet wie. Aulsoo waut passieet? De Heilje Jeist, dee woat doa rutkomen un doa woaren schlajchte Jeista nenkomen. Un wie finjen soo mea Varschen. Un daut näakjste finjen wie uk en Johanes 14,6, finjen wie daut uk, waut daut deit, wan wie nich en Christus bliewen. Aulsoo, wie haben daut jelieet, daut wan wie Stolt haben, doamet faul wie. Un doamet go wie de Sind entjäajen. Doa sent soo väl Varschen, waut daut soo kloa doa han doonen, daut wan, soogoa wan Stolt en ons es, dan sent wie auf von Christus. Un soo, dan well wie nu dit doonen, waut wie hia soo en 1. Petrus finjen doonen. 1. Petrus Kapitel 5, doa finjen wie some sea wieetvolle Varschen. Un daut well wie dan nu doonen. Well wie ons nu Rot aunnämen. Well wie ons deemootjen. Hia soo seenen wie dise Varschen, 1. Petrus Kapitel 5, doa soo Varsch 6 un 7, Daut sent sea wieetvolle Varschen. Well wie ons dit doonen, waut ons daut hia sajcht. Daut sajcht: "Aulsoo deemootijt junt unja de majchtje Haunt Gottes, doamet hee junt erhäft to rajchte Tiet." Aulsoo dan sajcht hee, wan wie ons deemootjen, dan woat hee ons erhäwen. Waut passieet met David? Hee deemootijt sikj ver Saul. Hee must soogoa en Vestäakj gonen un hee must sikj vestäakjen en eene, nu hab ekj dän Nomen vejäten, ons en een Loch bennen vestakjt hee sikj. Weetst du waut, well wie ons uk deemootjen un enne Städ gonen doll sennen un grunzen un sajen: "No, no, no, daut wia soo dit, no, no, daut wia soo, no, du proowst daut bloos oajch", enne Städ daut, dan well wie krakjt daut doonen, waut David must, dan well wie leewa em Closet nengonen, sajcht ons daut Niee Tastament vondoag, dan well wie doa opp Kjnees ons mol Stootje deemootjen. Un dan sajcht daut, dan woat Gott ons erhäwen to rajchte Tiet. Daut es goa emma needich, daut wie ons veauntwuaten doonen. Ekj hab daut must erfoaren. Een Dach, ekj wull mie soo jieren veauntwuaten, ekj wia doa soo un ekj kunn mie nich veauntwuaten un ekj wist, daut daut wia nich rajcht, waut dee doa säd. Un dee proowd mie doa dol to rannen un ekj kunn daut meist nich vedroagen. Oba weetst du waut, dan must ekj een Stootje lieren, Joseph uk to sennen. Am wort een Borm nenjeschmäten, doa uk enne Diestanis. Lota wort am doa rutjehowen un dan wort am vekoft un hee wia läach. Am wort em Jefenkjnis nenjestopt, hee kunn sikj nich veauntwuaten. Noch mol stell sennen, daut fein, un dan opp Kjnees gonen, ons deemootjen. Un dan deit Gott ons erhäwen to de rajchte Tiet, sajcht ons daut hia. Un wan wie daut woaren doonen, wie woaren Endanis seenen en onse Famielje. Veleicht saj jie, daut jeit nich soo sea om Famielje, oba daut deit doch. Un Kjinja, deemootijt junt uk ver june Elren. Un dan sajcht daut, endäm jie aul june Sorjen opp am schmieten, dan hee es besorcht fa junt. Halleluja, daut es soo wundascheen. De aulmajchtje Herr, dee es besorcht fa ons. Aulsoo, wie derwen goa nich ons sorjen doafäa. Soo, ekj well bloos noch froagen, aus wie noch kjennen bäden, un well wie ons deemootjen ver dän aulmajchtjen Gott, un dan woat hee ons erhäwen. Un dan woat hee ons doa hansetten, wua wie hanjehieren. Un lot sennen, aus daut dan nu es, daut wie een Liera soogoa sent äwa Dinja. Un wie seenen daut opp eemol, wie haben veleicht nich de Gow, ooda wie haben veleicht nich de rajchte, wie kjennen daut nich gaunz rajcht doonen. Wie seenen daut veleicht de Näakjsta kaun daut bäta, ooda dee kaun daut aul sea fein. Dan woa wie nich dän dol rannen, woa wie dän leewa halpen. Woa wie dän leewa Moot moaken, du deist fein un Moot moaken. Un daut kaun Endanis jäwen. Un soo uk krakjt met Kjinja, wan dee daut nich soo goot haben kunnen doonen, ooda jie seenen daut dee doonen sea fein, dee woaren junt veleicht verbie holen, pries däm Harn doafäa. Un woa wie met de Kjinja toop sinjen un Gott lowen un danken fa waut Gott deit, fa woo aulmajchtich hee es un woo väl Weisheit hee jeft. Woa wie bäden. Heilja un jerajchta Voda, en dien Sän Jesus sien Nomen kom wie ver die. Wie danken die, daut wie emma wada derwen dien Wuat seenen, waut daut ons lieren deit. Wie danken die, daut wie derwen emma wada ver die komen un wie kjennen mea lieren von waut du ons lieren deist. Soo aus wie vondoag haben äwa dän Stolt jehieet, Herr, muchst du halpen, daut dit Sot en jieda Hoat, daut daut mucht doa soo Plauz finjen, muchst du jieda Hoat weakj moaken, daut daut doa soo wudd eefach een Plauz finjen un daut Satan daut nich doa kaun rutstälen derch Sorjen, soo aus wie finjen en Matäus 13, Herr, muchst du halpen, daut daut doa woat Plauz finjen un daut daut mucht kjennen hundatfaltich Frucht brinjen. Herr, ekj froag von jiedrem eenen, muchst du dee daut Stolt wajchnämen un muchst du halpen, daut wie ons kjennen deemootjen ver die un die en aules deenen un die veharlichen. En dien Sän Jesus sien Nomen met Dank sajen, bäd wie dit. Amen. Gott säajen junt.